bello però... può raccontare alla gente vaffangula mamma ti voglio si si BOOOOOO io sa mancarmi per mi ha detto e per alto splash si aria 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 vola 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 vado un attimo a pisciare vabbè siamo visti ciao giudizio severo quello che non ha ricevuto basta la clip perchè ti ho detto vaffangulo mamma non ce l'ha con me ce l'ha con mia mamma ma come e 強 ooooh guarda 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 chissami chi capite? mamma e ma posso rubare qualcosa? eeeh no come cazzo sta io sono orco io sono copi no ma grandi pure le state al pisce